¿Qué hay, mi gente? Para reportar fuerte granizada en la vereda Cedral Alto del municipio de Santa María, departamento del Huila, donde nos afectó rompiendo el caucho de la marquesina. Como pueden observar en el video, quedó como un colador. Este caucho tenía de 20 a 30 días, o sea, sí, de un mes de haber sido instalado nuevo. Nos vimos también la penosa necesidad de utilizar el caucho viejo para extenderlo en el piso de la marquesina, porque debajo de la marquesina hay vivienda y se pasaba el agua y se nos mojaba las cositas. No solo eso nos afectó, mi gente, en el caucho de la marquesina. También ya les voy a mostrar más adelante que, mire, ahí podemos observar el granizo, que en un semillero, el semillerito de café, como pueden observar en el video, amaneció con la hoja toteada, el cogollo dañado, como si las hormigas le hubieran comido las hojas. Miren, mi gente, la hoja estropeada, estropeó el semillero. Miren, no solo eso, un cafecito que tiene como 3 meses de sembrado, que ya les voy a mostrar, amaneció con la hoja también toteada. Miren, mi gente, observen el cogollo, todo eso. Ahí nos encontrábamos extendiendo el caucho de la marquesina, el caucho anterior, para que el agua no se fuera a pasar.